te tuamtuam tua etna maw, ei lam panin ah etna tua zong kinei thei, sum kikhak thei, dollar 1000 kikhak thei cih tua zong theisak nuam ing. Tua khit ciangin ah nungak nusia ahi mate, Zomite in i it mahmah le i angtangpih mahmah hi i Pu Thang Khan Gin Ngaihte maw, i ang nusiatna tawh kisai in ah i dahna, i pam ah i sakna le i mipi adingin ah Zomi le Zogam adingin ah ang sepkhiatsaknate i lungdam kohna le i mangphakhakna in ah puan laisan tawh Zomi Women Power in ah mangphakhakna nei thei hi hang cih tua hong theisak nuam ing. In ah mailam ah sep dingte zong tampi page panin zong ong bang hiang theisak ding hi ung maw, tangko ding thunget khopnate hi ta leh, meeting neihna dingte ahi zong, kimuh khopnate ahi zong maw, i sep ding tampite kizasak dingin ah mapang khawm ciat ni. Tulaitakin ah ei i sep theih mitmuh in ah maw, i sep theih pen tua teng hi, kei ciapteh pakkhak maw. In ah makaiten zong a kisam om leng gen lai ding hi cih tua teng zasak ni ngei, lungdam. Lungdam lua, a ngai khate le na sia na sau hia. Ko nupite maw, ko bang ci ding a, a sum zong pai zong kei, ka vek vua zong sum zong thei pai zong thei zong hi khol lo, pawlkhatte bang a lawmpate sum zong amau inn ngak nupi hi mah ta se le mate. Neih bang a le Zogam itna, Zomi itna tawh 10, 20 mah hum teu tau in ah kikhak tangtang e. Ken bang thupi sa lua, pawlkhatte bang aw amau inn na sem, bang a na sem hi lopi, inn ngak bek hi lo maw se. Tua nante khawng in 40, 50 khia. Ci dan ahi ve, ko nupite maw no theih loh kikal in ah ko pen tung kha nih bang pai ta. Ko sum pen tua nana, tua za, tua za ang khak ing ei, tua state a tua za ngah ei ci, ko pen na kipawl khawm in ah na hih liailiai kai ve vua. Tua thu teng pen na theih lo vua le e. Sum bangzah khawng nei khin a, bangzah khawng zek khin cih pen maw. Tun sum kem, U Cinpi tung pan a report mate ong pe ding, tampi bek hi nai lo, tuang ko teng a ding bel tam ci taka tam hi mate. Nupi khempeuh pen sum zong hi tuan lo, inn ngak nupi tamzaw tua group sunga teng bang maw. Hi mah ta se le ko i tat nai le phet mah maw. O ta chet te ta pui na ding a, ko Zogam a ding ka pau win na teng uh hi na. Limtakin la, na na ngaihsak un la. No zong hih live a ngai khate lak pan a maw. Papi ten ngai kha le na zi te khong a, hih group a lut un. Na ci leu te, mate mi tam tetek, sum tam tetek le Zomi Women Power pen ong khauh tetek ding. Mate, i kipat cil pen na khempeuh pen a khauh ci om tuan lo. A au min pa ci om tuan lo. Tua a kipat cil a, tha pe siam leng mate, amah pen ong phungvuh semsem ding. Cihna hi na, hih live a ngai khate, papi ten zong na zi te ong lutsak un la, nupi ten zong, oh, kei mahmah ka kihel lo phamawh hi ei, ci leng maw. Ei nupi te kihel le i ta ten zong. Tun bang kei ka ta ten bang hihna ci kei Zomi Women Power ci, oh, Women Power, Zomi Women Power. Amau tua kammal khat bek zong amau a khuak sungah na na sem ta e. Tua pen a thupi ei ve. Oh, Zomi Women Power Group cih pen ka nu ten na nei ei ve maw. Amau tua ding meeting a kah ei ve maw. Tua pen i ta ten Zomi cih ong theih theih na ding. Mate, ei pen example hoih mahmah, pioneer hoih mahmah khat hi ding hi cih pen hih teng pan a ong gen pha phan kei bek kei i motion tawh kei i mood khat tawh ong gen toto ding amau pen a program dan a ong pai toto ding maw. Tun hiah sum kem U Cinpi in ko sum bangzah nei a, koi cia zek a, bangzah kem lai, koi cia zek nuam lai cih maw, amah kiang panin ah ngaikhawm ni, amah bel kam bel tam khol lo ai maw. Ong tom lo le la, dente hua a nung pan a ong behlap dingte om in ci maw. Lungdam ei U Cinpi, nang hun hi ei maw. Hello, Zomite dam kim tek hia, tuni dena Zam Dim in ong gen teng ka ngaihngaih ciang. Ka kipat khit, i kipat khit hi Zomi Women Power, i kipat khit kha nih bek kipan i sep na tam lua e maw, na tam lua in kei bang thangah kik, ka ngaih kik ciang, oh, ai mah ve ci mate, i thuphate sim ding ci dan mah, i sep sate sim toto a le ong na tam lua e maw. In ei le ei, khat vei ciang, oh, ei nupite lel tak i ci hang, tua i sep teng bek pen, tua i sep khitsa teng bek zong hih kipawl nam kei le a kisem lo ding na hi maw, kuan khat gen kisem tuan lo ding e, i kipawl manin ah hih teng kisem thei hi ci ka muh ciangin ah thangah huai sa mahmah ing. In, ken hih tengah sum sei in report ci ni na maw, in tua ka cih mah bang vua, ka kipat pen kha nih hi pan. In a hiang sum le pai vai tawh kipat maw, bank account khawng ka hon uh pen zan mah hi pan. Ahi hang, tua sung teng nangawn ah pen, sum pen, dena a masa a Zam Dim maw, i Zam Dim in ong gen, i sagawhna bang pen a kihel lo, a kihel lo ko hi 20, 30, 40, 50 dena ang kigen mate, a kikaikhawm teng pen tua kha nih sung bekbek maw, June le July kha a mimal, hi nupite mimal 40 val ina, amau i hih theihna tek ong piak a ong kaihkhop uh pen bangzah tung hiam cih leh 1470 kingah. 1470 kingah ina, dena Zogam a dinga 1000 val bang kikhak khinta maw, 1000 val kikhak khinta tua le ko hi i kipawlna pen a mawkmawk hi lo maw, register kibawl ngiat cih dan mah ina, hi registration bawlna 50 cih bangte na kizang in tua khit ciang tun ka sum uh pen 400 dektak cian lai. 400 dektak cian lai. Ong lut ding zong kigual a om hi leuleu maw. Amah bang cia tui luangkhia dan mah maw. Na zang zel ding, lut zel ding, na zang zel ding, lut zel ding cih dan hi na. Hi 400 dektak bek a kizek ding hi lo. Hi 400 dektak zong kizek ding, ong lut lai dingte zong phaih lai a om zihziah hi na. Tua khempeuh zong kizek ding, tua dan mah i Zogam lam ah zong kisapnate zong phaih lai mah na om to zihziah maw. Tua hi ciah tuate en a banban a i hih zawhzah a thih toto ding cih hi na. I ngimna pen nasia mahmah maw, nasia mahmah ina hi, pasalte cin hi maw, i pasalte zong hanciam mahmah maw, tun ZDF cih khong zong om to ding, amau pen na lianpi teng sem ding. Ei a pen a lianpi tawh a kibang lo, ei a thupi mahmahte en sem ding maw. Tua hi leh pasalte zong amau mun hanciam ding, ei nupite zong ei mun hanciam leng pen kigualzawh lohna om lo maw. Tua le i gam ah amau nuntakna kham liang ah a sem na om ding, ei hi lam pan a i hih theih zah sem om ding, i vekpi a i omna munmun pan sem khawm ding hi hang cih tuni a kizawn phapha hi ni. Mate tua ciang hi teng a kipawlte pen Zomi kivei a vei ci pong ci limlim ni maw, i sep theih luat zong om tuan lo, kei hi le zong ka sep theih luat zong om tuan lo hang, kei i hih theih sunsun hi. Sayin, ka hih theih sunsun tawh keima pang ni ngei mate, ei hih theih tektek kibang lo ni, i talent kibang lo. Tua ciang thunget bek tawh zong ahi zong mate, tua ciang hi member, hi tengah member ong join un ci ong zawn nuam ing maw. Hi US bekbek ah pen numei pen nak tam lo ding ei Zomi numei maw, Zomi a it numei zong nak tam lo ding. Tua ciang tampi takin ong join lai ung, na sem khawm ni ci. Tua ong zawn nuam ngiat ung ei maw, mi an, na khat i sep ciang mi tam le pen nasep liau na lianpi kisem zo maw. In tua hi ciangin i vekpi in US a om diakdiakte zong ong challenge nuam i ngei mate, i US a numei Zomi a it 100, 200 om mahmah ding. Tua i hih ciangin a sawt loin hi i member pen 100 pan 200, 300, 400, 500 dongah i kah zawh ding hanciam le lametna nei hang cih le tuni a thakin a ong hih Zomi Women Power ong join un la, tua ciang sum zong pen ut dandan a kipia thei ta maw, Zelle zong kingah ta ina, Zelle tawh ong khak nuam na om uh le pen zomiwomenpower@gmail.com hi pah maw, hi ka i min maw, zomiwomenpower@gmail.com tawh Zelle tawh, Zelle ah maw, a ching mai a kikhak thei. Tua le hi Zelle tawh a lem lote zong hi tua nong muh teng uh khat peuhpeuh ong contact a, koi cina kikhak ding, koi cina member ki join ding a dotnop peuhpeuh om le kidong thei hi ci tuni kei lam pan tua teng hisak ni maw, lungdam. Ka lai sai. A ngai teng tua thei keng, kei ngiat nangawn bang nih vei bang lut kik nuam ing. Tha ngah lua. Tun kei pen Vice President lut khin a dang khat a lut kik nuam e. Tha ngah lua hi tai ve. Tua na U Cin Pi na gen bel ka lungsim ong la peuhmah e, thugen siam mahmah ci. Tom gen lua ci, mailam ci a sau thei thei ong gen o. Tha ngah mahmah hang e. Tua hi na sep khop pen maw, sep khop pen a kigual zo hi maw te. Unity pen strength ngei ngiat hi. Khat kia bekin, khat kia bek sep sang mah mi tampi in sep khop pen tampi tak kisem zo. Tun bang ka sepsa uh pen dente zong, Lulun in mate, President nun nasia takin ong gen lai in cin, ko pen a detail a sem kai ve. Tun ZDF mate, a kipasalte lam pan a kiphuin khia Zogam la kik ding group ten pen nasia taka amau pen ong sem ding, tua ko numeite sep pen cianga a kimu thei lo. Numei le numei bek i kitheih cih dan namte pawlah ko ong tai ding hi na mate. Tun live a en ten zong star tawh ong panpih ziahziah un la, hi star teng khempeuh zong hi Zomi Women Power Fund a pai ding. Tua kiciang dente zong sum khawng zong ong kidong ziahziah ding. Comment te zong zang nop peuhmah ei mate. ZL dim thupi lua uh cia, siamah note pawl zong nong kihel lo phamawh ding hi mate. Zomi i ding i cih nak le hi group pen minam dangte huat nang ci, hate speech limlim a kipau hi lo group sungah maw. Tua minam, tua minam ci a kipau hi lo na. Ei Zogam sungah kua teng gen thei a, kua teng ei huh zo ding, kua teng en huh zo ding hiam? Koi dana en panpih zo ding hiam? Tua dana a hoih lam bekbek a pau po, a pai lam hi na mate. I vekin a kihel khawm ni. Hih live na mu le group ah join ding. Kei bel a tamzaw busy.